Subscribe mapé yoka nom né kapil ngo subscribe iyén, nom ngo kapil subscribe iyén, nok kampine dém nom kangkine mang émna, aya mara subscribe bilang émna, appíng kolopé Mising réngam nopé kumpadung. Kapana miyamula mane lékolo ngo 1K ko imoteka, lékolo ngo monetize moteka. Noluk ayang ko lagidak, appíng kumdanna ludung. Please, appíng ngom support teka. Hello, Mising appíng kumríksudung, ngo Alex Mili, Mr. Alex 1 Million YouTube channel so appíng kumríksudung. Siro appíng kindak Deobar émna, Deobar so ngo ajjoko ek poi kírsém kangkanopé mopu bipo. Yom tojerígla ajjok mane letera lungkung ayop sopu bipopé, mane ek kírsin kangkano dupodopé, mane dutangko side pé petpan subito, supak guide émna mane, kasinam kírdém, oino oino pé extra extra mane koyeku, mane loyeku. Jaboro kírsém sin ajjoko mane dupodopé émna sopulik bidupona nare mul ajjoko kangkanpé bulusin duporaksu, émpil tani oda to nare tom nohobo, émpil eko sémsin dungko sém kangkanopé nare ropé ibidung. Siro okokkom geriye jera pur blangkan biya, siro mane home vlog hobo, aru current okoi mosu panama, mane current mosu panama mane potar motor do ase okoi de current da ima pila dung, siro join ge kula ko mane amdale panama tu, émpila current dém sin mosu paye, current dém sin mosu nam dém baru nolum langkan biyeng o, aru sém gerap kela mosu kapa biya. Oke, ngo age gernam kírsém kapa karan appíng comment box to comment koi bilangka. Kapin sakori dém tu pamabong. Émpila sém bulume ayopé gerpopé émna gerta rubone. Ek samay kangkano popopé. Oke, ame maribo pare ek video modém lodu sém malik te ludak émna. Longkosin mane malik tak bong paksin ako malik dungko émna. Mopunam sém langkanik bidupona. Sékosin mane mayoka. De ek video ngam bidak émna. Sékosin mane yok. Ek sém tu mopunam kírdém kom ngo kapé onuri kapé omaji appíng tu langkan nidak. Émpila video sém ako latpunam pikang. Jabor kírsém ajjoko kepulik bito, karon longko ajjoko letera dungai remeng mane siro Deobar émna ajjok kepulik bitoku. Aru okokkom iyén ngo appíng langkan biye. Katoka kangkanopé ek dungko sém bariyém saliron sém kangkanopé yet bitungku. Odokké aru sir Sunday émna sin odokké sin kangkanopé mopu bitung. Aru riko um sin langkan biye sé katoka bariyém majot sém hin petpan sutung. Kangkanopé saliron sém pettung katoka kangkano dopé. Sé katoka. Sé kato. Sé kangkanong kang. Lotting pé nareng kangkung sé kato riko side sé side. Sé kato, sé kato bolo riko bokko kangkanopé saliron sém pelen tak. Odokké sém bulum mopungam gela supak mopungam tobong, supak ngo, current mosing kapé gileni bong. Supak odokké nolu appíng video dém last dopé kala rubilangka, ngo current mosing kapé supak giyebong. Let's go. Finally ngo supak ngo current mosung kapé gilen dubong, nolum ajjok agot dobong lubika ngo current mosung panam na, supak ngo current mosung kolo gilen tung, sé ngoluké pothar dé. Current saimar mosung kolo gitonam, tap dé mitpan sul bomnen toma, supak ngo tap dé mukmolokam bomnen tem na lubik dung. Lepanam ma bo ampere current sé ajjok aigam mala, mane meter ajjok aitoma. Amdak dom ampila mosung panam bildung, supak mama lepanam ma boi. Kotiang kure song katoka, kotia sé dekko mutei kapong. Video sém mane sagung ké lalik tung. Mane okkosin content kama boda, content kamang kom sin samai content amna nama usul mane ibom du bon na kapi mon Mising appíng ayam mala kabilang ngok channel sém. Odok, lomdanna ngom 1000 ko subscribe mote, lomdanna ngom monetize mote, noluk akhirbad ko lagidang ngom. Kapien noluk akhang ko kisém pé ngo video kírsém sin modung. Odok, ede mo kamu dempé appíng aya bilang amnam mala karon ngosin supak demar porok ko agom sakom mane ami kempé bonai kinma da, amdak kom sin bonai kadung. Ami pin noluk ayang ko lagidak. Nolu jodi ayang ko bipam malang aru agol lopa gipam na masudak. Pila noluk ayang ko kingo video sém modu bona, odokké video sém appíng last dopé kabilangka. Odokké video sém agol lopa kalek bolai. Sé ngokké kotiang kuri kotiar sé katoka, kotia sé okkoi kabong, mugda kabong. Amdak kom sin sé mane current sokki, current sai mala lela mala du. Ngoluk amo himar me langkan bipé. Sé katoka. Sé ngolukké hima dé. Le bari petteng pette dokké ngolukké hima dé bo. Katoka. Ngolukké sé. Tolopé. Current sém siro mosing kakuk gedung, karon siro Deobar, bila jong mora koso mosing kakuk gedung. Odokké kotiang kering lam katoka, kotiang kering da dekko okkoi kabong, muta kabong, kabong lekan kabong, ampi gela asse kama lela mal dung. Odokké sekka sekka lengap tobon, odokké seko sek leldun, appíng comment box do comment ki bilangka supak ngo current sém mosing popé, agot dopé video sém kala du bilangka, ngo okko okkom iyedi siro appíng dé ngo langkan biye, ampila. Appíngé ngok video sém kalík sudang mílo appíngé like ko bilang, share ko bilang, odokké ngok channel ém ngom appíngém kummo kummol kumpa dung subscribe bilang. Lékolo 1K ko imoteka. Karon nolu kakang kokki ngo mane nolu motini sula ngo video sém bulum sémpé bonai dung. Émpila appíngém, appíng Mising réngamém ngo kumdanna ludung, asin sokké kumdanna ludung. Lékolo ngom 1K ko imoteka. Finally supak ngo current dém join tokubo. Join gela supak ngo ukum olop gíyang kupé émna médung. Mutkal kapé émna métaga émpil current sé kamang. Kapilai current sé mílíng mason, Deobar émnai mílíng mason kinmabong, current sé kamang. Émna supak ngo ukum gíai kubo. Bye bye. Current transformer pa ajjoko mane bínnare, wire bínnare ngai. Supak odokké ngo office olo phone toné mílík bitakku. Supak émpil ngo in gílendungku, ako mílíkkal gabung kubo motor sém. Finally guys, supak ngo asalen kangkubo, supak motor sé asalen kangkubo, karon mane current ajjoko koide bínna dungai, édé moro office olo phone tonam tani loge loge mílík bitak, odokké supak ngo finally sé asalen kangkubo. Odokké supak olo custom mílík lebo, odokké amdar sém lebo na, supak. Appíngém kumpadung, ngok video kírísém kanggela appíngé comment ko bilang, like ko bilang, odokké ngok channel dém appíngé, bisekke ngok channel dém appíngé ayam mara subscribe bilang émna appíng kolo Mising réngam nopé kumpadung. Kapana émílo mane lékolo ngom 1K ko imoteka, lékolo ngom monetize moteka. Noluk ayang ko lagidak, appíngém kumdanna ludung. Please, appíngé ngom support teka. Video sé kanggu manggom sin, kanggu manggom sin appíngé ayam mara like ko bilang, ka bilang, na noluk kolopé ngo aipé asin sokki médanna kumdung. Odokké appíngé ngom ayalang, odokké ngok video kírídém ka bilang. Odokké lomdanna ngom 1K ko imoteka, 1K ko imoteka, appíngé sékoi kabek dak dia dé, appíngé dé ngom subscribe bomna gíbilang. Sékosin subscribe mapé yoka, nom kapil ngo subscribe yen, nom ngo kapil subscribe yen, nok company dém nom kangkiné mang émna. Sékosin mémapé, appíngé ayam méla ngom support bilang, lomna ngom 1K ko imo bilang, monetize moteka émna ngo appíng Mising réngam nopé ngo aksor danna kumpadung, odokké video sém kalík sumílo appíngé like ko bilang, share ko bilang, odokké ngok channel dém ngom sin appíngé subscribe bilang, ngo lutilai dung, ngok channel sém appíngé subscribe bilang, subscribe bilang émna. Édém, please appíngé ngok channel sém subscribe bilang, ngo kumdanna ludung, Mising réngam Sodiya tokké Buruli bo padik dudi, ngo kumdanna ludung, ngok channel sém appíngé subscribe bilangka, lékolo 1K ko imoteka, Mising réngam roi. Moi masse mon ga tagai, supak oppo kulong gílendungku. Supak mo oppo kupé, oke kula ukum gai ko moyum ka munna matu, moyum ummai dok ka mílík nama supak ko mílík lata, émpila oppo kupé, ajjoko. Boi mane karon rest paropé, supak ajjoko oppo pé.